Hai guys, akhirnya setelah 2 hari berlalu, ibu aku ngajak lagi untuk ditemenin buat beli kulkas. Kali ini udah fix mau beli kulkas yang merek apa, karena kemarin udah survei dan otomatis punya pandangan. Tapi sampai di tempatnya pun juga masih bingung. Padahal di rumah juga udah browsing-browsing, bandingin merek ini sama merek ini, itu sama itu, alalah. Akhirnya setelah beberapa jam, memutuskan untuk beli kulkas merek Panasonic di harga 3.800.000, semoga awet. Ini kita baru nunggu untuk antri bayar. Si anak ganteng udah kelaparan dan ngantuk. BTW kulkasnya nggak bisa datang di hari ini juga, harus inden selama 3 hari. Soalnya barangnya tinggal satu yang dipajang aja, dan aku mintanya barangnya itu yang masih bener-bener baru. Ya udah ya guys, bye bye.